Yo, thwinai kha. Hwnkhe obo kaisa chabai pen sauce, mos. Ya, hwnkhe agi chwng muya phaimani lama. Welcome back my YouTube channel, haino hai lamsogo haino hai production YouTube channel o. Hwnkhe so bahai tongbai jotono kha kha kaham no tongmani hinwi nai hwnkhe tak ang ani dolong nok phaising phaijak khe kisa beraina hinwi nai nugwi mankha na yang lama hamya nai hiri belai lama hamya bike phai tongo yang o. Lama sa hamya nai hiri lama aswk khe bike chalogwi rok aram se nangliya. Pura mar wng sukha hwnkhe. Yang hwnkhe agi chwng muya phaimani lama bolong thangmani muya phaimani bolong lama. Hwnkhe omo khe jamuk buphang o jaga chwng agi cha cha o khe tabuk ta aswk jamuk rok chajakliya. Tamnai agi je chwrai phuru jamuk chalaimani thaipung rok chalaimani tak aswk rok chajakliya omo hai rok. Hwnkhe tak sida berainani mang berainani. Nogo phai khe lab ranani, berainani, phai khe lab ranani, khe nokni kisa misa samung khainani, amo hai mangno khe. O jamuk hwnkha khe aswk kathok oro, taphano kathokma khe kathok kwrwi hai bahai. Berai balok kha ba, tini kisa berai nai hinwi nai. Ang ani dolong nogo phaijak khe, bongno kisa berai lai, mane tamo nugwi manai, chwng tini tamo tamo khai. Guys, finally, ang tabuk berainai nogo phaikha khe twi tukui musuinai, kisa fresh wngnai nogo kisa rest khai tongkha, tamo khe ba current bo kwrwi, hwnkhe mai chana thang phano kolomnai, hwnkhe fan rok choli glak, current se kwrwi hwnkhe ba. Am bagwi ani room no kisa nokbar thanda khe chawi nai, nokbar phai tongmala thanda thanda khe, thanda nangwi kisa deher. Tuphan se kolom twi nokhor tongo, twi tukui pai poito no se kolom twi. Tung hinwi tungkha, aswk satung tungkha. Saimaliya, tai bahai je nungno. Miya hwnkhe bo nokbar watwi phaikha, tini hwnkhe ba satung tungkha. Dolok bai kisa berai mani amo tang nokno video chagwi maliya tangkha khe dolok bai kok sawi aswk interest, aswk interest nanglai tonglaikha khe kwcharo. Borok bo camera chajak nangjakya ta chak di hinwi kisa lachijago mane kaisa jaga thangwi kok rok salaikha, akok laikha khe ba malai balok bai sukha hwnkhe ba abono kisa lachijak bai khe ta borok. Next time o malai khe ang nokno phunukgano hwnkhe tai ani je yar wngkha dukhu manmani mane bui bujakmani amo yar bo tak tei kisa kok saka, kok sawi nai bwskang miya dang bwskang call khainai ang bo bai kok salaikha, salaimani. Bo sao phaigwi di hinwi bong nogo phaidi hinwi sai tongo, ang bong nogo thangno thangwi ang tamo tamo kahini tang khe bujak ako ang bebak detail nokno sai khna rw mane bono sai khna rwnai bono ang swngnai ta. Hwnkhe dol kaisa ba hairok wng lana, o baksa baksa dol kaisa bisas khaina nangya ta khe baksa nwngo chao drugs nao hai nao hwnkhe a nate nate khe borok thamchi kalaio hwnkhe dol kaisa phano rwi bui mano apui mano. Mana khaijak khe mana mani ang nini. Hai diba? Ang bagwino dol kaisa no ba aswk bisas khaijaknai. Jekhini nini parani close je nwng bai chwrai phainai tong phainai, amono hinwi se bisas khaijaknai. Je oino jagani haino phutphat tak dol khamani amtwi rok khe bisas khaijaknai ya. Borok kaisa jaga nwngwi chai phano goi mano, jekunu wngsa wnglai mano, aboni bagwi khe logi nwng masa nai rong logi tongkhe bo dus berjak. Bektigoto ang bo niji sotono tamo khe dus berjak agi. Agi ya, je first time drugs nokhorwi chalai phuru aphuru kisa dus berjak ang. Aphuru dus berjagwi nogo hwnjakha, tangwi tong, tamwi raisok. Hwnkhe je ano hwnnai rokno khe ang hwnkha, je ano drugs chama nukha khe ano check up khaidi, ani medical check khaidi, hai check khaidi. Aphuru khe mas phano kok pung bai rakliya. Tangkhe ani dol cha phano ang to chaya. Thikno ang bongno chao hwn saimano, haibeno bongno ang sakha, bat khaidi. Aboni borok bat khainai. So abono kisa mai chainai norok bai, hai hai malai phirani. Guys, hwnkhe mai chawi painai onek por ni pore, mane kisa lerkha, mai chawi painai kisa nogo TV nai tongkha, tongkha current thangkha khe chini wak rok oino jaga nohorjak bwla kamani hari aphuru phainai se ang kisa vlog khai phisi khe. Tamjani miya je mwkhwi chama kisa thoprai prai hai wngkha. Hwnkhe abo mwkhwi kisa chainai hinwi lebu. Lebu khe omo tabuk ang ani mwkhang barai baksa chanai. Iko achugwi tongo nihiri. Thwngwi tongo achugwi, camera chakri khe bahai wngo, camera chaya khe bo thik khe ni lar khe achugwi tongo. Ang sarjak phunukgano. Bo haino siring sa achuk tongmani. Bo mwkhwi sana khe Pura first class mwkhra ya diba. Bo mwkhra rok chana hamjago. Abono mwkhra rok kisa bono charwgwnai. Guys, hwnkhe chabai khe tabuk ang khuri sugwna. Hwnkhe khuri sugwi phano watwi wana nai tongkha. Hwnkhe abono bolok kisa roi ma rwgwnai. Hwnkhe bachwi hwnkhe bachwi songkhe tokbur phai tongmala habani bagwi. Hwnkhe abono khuri subainai bol rwi teisa ma bai phiro. So guys, hwnkhe bol tisa rwbaikha. Eko nugwi mankha oro kaisa bol. Hwnkhe oro bol tisa rwkha. Wak se perom perom khe khabrum tongma gana hai eko. Hwnkhe tabuk ani room o thaisinai, room o thangnai. Ani ri rok nawi nai. Twi tukui musunai. Chowmein o ma thangnai tangkha khe. Tini ang belai khe momo chana muchung tongkha tangkha ba. Aswk din ni pore chai balok kha. Tang hinwi sanai takana hwnma khe omo hai. Agi jekheno Khumulwngo thango momo rok, chowmein rok chao. Ang jotono borokno Khumulwng rogo thangkhe chao, chaya hinya. Ei, o, bo aro yathek romwi hing tong bwla hani. Kwsa chao na, o, tino se. Rom naikhe hinwi se kiri thangkha le. Kore, kore, kore. Eko, ko, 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 nala yathek romwi na. Eko, kore. Kore. So hi guys, finally nogo sokphaikha ang, nogo sokmani tamo tubukha hwnkhe nugwi mankha na momo twi haio, momo ma chayakha balukha hinwi khe oro tongo, ang khe sauce extra khe twi haikhe ta, bo sauce. Sauce hwnkhe moso beng thaka, omo khe moso, hwnkhe omo khe momo ta, omo tabuk kari bai sinai. Actually momo je age Khumulwngo thang phuru cha chamani khe abono ma chai borok tabuk jora chini chowmein bo swramnai tongo dani kha, hwnkhe obono bini da paitwi kha. Paper khe pura hit wng tongno bo. Hwnkhe obo kaisa chabai painai, omo chasinai. Kaisa chana swkang sauce rok karina bagwi, tarpore nuknai bahai khe. So finally look, omo hai pura je packing tongmani sab lukhlai baikha. Momo naisidi o jaga no tabuk sauce, moso ek logi saproi baikha. Hwnkhe chai naigena bahai. Ang khe kirimi sinijak tongkha moso belai kwbangma. Hit wng tong hai moso kisa yokta. Guys, kanchwlwi kumchwlwi chumjak ya, haikhe chai tongkha phaimani. Moso yokmani ta sachi, moso aske yokha. Koroma. Nangbai kheno yang kuna kuna. Haikhe jekheno Khumulwngo beraina thango, hwnkhe chwng restaurant o habo, restaurant ha habwi cha chalaio khe. Abono thangya bo balok kha. O masa le ang khe abono tini khe chana muchung de ang direct chini Takarjala chowmein o thangwi nai painai ma cha paikha. Mane momo hwnkhe aswk khe favorite, momo khe ang aswk khe thokjago. Hwnkhe ang bono tongmani thangwi no naharwi nai ma chakha. Nugwi mankha na moso khe pura haino yokmani ta sachi, moso aswk khe yokha, moso kwbangma rwjakha, sauce ulta kom wng tongsio. Debra se chai tongo, phiya ba yagra camera chakjak bwla. Debra bagwi chana rwngya, nangwi tongbaikha, khwjwi yang yang. Hwnkhe chabai gana ta, chabai pai ma, malai lai sina. Moso yokmani belai moso kwbang rwjakha. Kungtwi se pholok pholok wngnai kha tisa khe. Ma sauce kom hai wng tongsio. Nugwi mankha na re. Saichung tang pai khe moso chai se manliya. Tei kwnwi tongo. Kwchwi yokmani. Hwnkhe yokmani aswk kok sai manliya hwnkhe. Tini aswk jora tini vlog sinai. Naithokjak khe like khaidi, hamjak khe share khaidi, tei subscribe khaidi. Hwnkhe tinini vlog aswk jotono next video o chwng haino hai malai phinai. To tini bagwi. good night. Tei next advance good morning khe aswk yok thwinai kha. Hwnkhe tongkha hwnkhe.